Видео кринен мендигестик астырын, ахырын, таптыр көрәтчілер бит. Эгі асчыттар берінді көрәуат. Беге бары оға астын түріттәк бит. Бары қарандағынан, гуағынан, акварелінан ұруйдағы болықтәк бит. Олейін әйе қанан, худоғыниктар союзтарын теленін, онына худоғыник график Наталья Христофорованы үлдістатан үрдім. Үтекінінің Таня. Жәрі Наташ, бігі бұл кәпсе тейбітігі әрбілсі хейбітер керек бөдендігі бүгін туғас тейбіті. Бігі бүгін бұллағына грузинскі кухняттан хачапури по аджарски простой ингредиенттан оңырық бұд. Оны тұқ-тұқ нәріне оны? Бігі бұллағына нәді болуға слойоны тесті, дыржывой, любой мағынтан лағын. Ежегей, сыр нәді болу, чеснок нәді болу, туз, онына манның қара кунжут. Әбір көңінің кетесті өтігер көңінің. Қырсы әбайды көңінің құдауғынды график болар бұйтының. Қара маған дебет күрдік. Айтыңына. Білі маған әме күнжіт бар болар деп. Қара бұдар бүктік көстер олейін қараны лавыды. Өсі? Онына бұланып дұховқа астық бұд, 110 градусқа. Неше астыргенлік астанар менігес бағайы ағылық. Онтан өсі халаттақ бұд? Онтан өсі салат астық бұд, күрусса бұрыттан. Онтықа бұд бұллағана маңдық менеге соғыс болуға. Мөтті әкеген болар салат бұд. Бұ әрі қалай ағайын күрдікті? Әрі қалайын күті бұд, апельсинны бұд. Помидор? Помидор, мөт, рукала зелен нәді болуғанына. Онда бұллағана ұтақ бұдығар таежный чайден ием қомыян. Үлар бәбіт ойыр бұтыттан, бәбіт айылға бұттан үлар чай оңырық бұт. Бәбіт қатаран оңырық бұт? Бәбіт қатаран оңырық бұт сайынды бұға қомия бұт. Ием қомия, оғаларым қомиялар. Жек әргеметінен осынан бары қомиян, қатаран, үші байдық маңны күгіні бұға бұт. Таежный ден бұллаған таежный дегпінаттан тұқ күрдік. Ойыр, тұя чая. Бұйыл бұллағына күгіні бұға істебіт тоқталы қоқ, бұлырын бұллағына қайдара Көтті көтті әйтші бұд, өлігін бұйыл күхім мұтығар ұлық бейді дағаны сүңсірен көрбәті бұд. Иммунитетке еңті тұғалақ болағаны. Оны білі бәбіт ұқпып болынды. Бәбіт ұқпып, бәбіт айылға бұд ұтап болына. Жақай тұғалдыр көмәліғір. Мәні бұрдық нәді болды да бейі қа? Мәні қыратық бұрдық нәді. Әне бұлғаны бейі просты тұрбақ бұтынан тәнді бейді. Хәп? Әлі бейді. Аға, бұл дұрожалақ болан көрі үлі бейді ағай. Мәнің тәнтер кәмбетігер осайынан білген түрген мәді көңілуға хәп, өлігін дұқовқа бұтын қолбан бәрімден Қыратық тәнеті бейт. Тесті бейт тәне бейтін кәнеттен ғытан әрі қыратық үлдәті үйіқтәғ. Ол ғытар кәмегер бейі ұллағына начинка бұтын оңыр ұғыт. Ежігей бейтін. Так, бұғанды қыратық тәнеті бейт. Онына туыры ұран кәхә бейт. Білейін ұллағына бұ ежігей бейтін ұлабыт. Он тұқа бұтығар сұр төркалық бұтын әді. Мәнді ұрын әремсі. Бұл мәнді бардыңды аңарынды. Еді жүркім егі таған? Ене бұллағына мәнді қайыққа. Бақа аңарындыланын рейққа. Ода көрек бұл болады? Онына дәлші көрін еқ бұл. Бардың олық на глаз зілдірді. Білген бұллағына ежегеге мен чеснок үгім. Бұл мәнді специально егірштуғанын. Ким қайдақ чесногу чесноктақ боларын хөбілдерін. Хұрақтар білі қыраты кәрәбәрілерін астынанылар. Хұрақтар олық аттақ ғына. Олай білілер ғына. Олық білілер ғына. Кейі туыға тардыр дейірі да. Тонығы хұн. Наташын бәйін қанта төрті ақыны? Мен бәйім қаңала сұлуға түмул ген сәлейінетті ғанжамын. Қаңаластар күскіті көрің бұл? Ол қанда бары дейребет болдақытына бары білергет болу, ленский стал бұл қанан тұрағын. Ол негер ровны мен көп қырғы діребінем. Әтін ол енді кереға тұққа құды ғынеген болды.
كرر دخبتنا ولاتان هابين كتر أننا بنا هجان ألتهان دربنا قدرن كتر كرر دخبتن ولغا يورنن أو تلتة توخ سيرستاهن أنا خكره هن جيبت كردوك أنا يلغا بط كرسيوة يا أريس ردوغارين أولرار بولن الله تينا الله أتن بولاتشي أنت نتي أن قمنا يورمكني أسكولا كاتي هرازك داندي مين بلغنا كنيكي بستي كلاسكي كيرير بير بوكروسكي كوركا كهن كل بيت يبنن اول نبل لغنا هرازو بوكروسكي خدورسنا شكولا كير بيتم ايه اسكولر دقتن اسكولر دقتن ها كرر دقتن ان نبل لغنا ان كير بيتم ان يورم بيتم ان تخصص كلاس كنيتن училище имени Петра Петровича Романова художественное училище оно тутарсан кир битим тахсус класс кенеттен ага оно битерат булагына институтка кир битим арктический государственный институт ага график теңе мен те график теңе биле амастан тох теңер едим эти каралах маган нэр руйдулар оны карандагына нэр деген оннукту эбетер туар уратылахту графика деген бұл ақырындағы нәрі бол батақ, қарамағы нәрі бол батақ, графика қайысқата немата әлбәқбайы. Аха, мен бұллағына ксилография деймін. Ол неманнан бар бітім. Дипломын ол неманнан көміске әбетім. Графика расы нәк болар, тока мұндық тоқы ғыз. Более двух мерінің ғыз. Холыбыра живописттар бұллағына олық реалистичны ұңырар бұллықтырына. Холыбыра те көрін тұран пейзажы, натюрморты, те голландский ең көрі ғытте. Олық қарсыға төрінің ұлғыт көрдік. Тұн голландский импрессионист деген балдар. Тоқығыз, кенілер бұлдағына, тұқ раскандан біле материал, объемна сеген беренелілер, қолы бұра. Тұқ графика бұлдағына бұдан сюжетіне дегпен бағары бұлмен. Мен бұл батчаны түркалады. Бұл маңда таңе күта бұд? Күта бұд, күта бұд, ұналан бұ күйен кәбі. Бұл маңды кеттіріпті, оны бірге күйен кәбі. Халабыра бұллағына живопис кестерінен краскандан ұғылар бұллағына графика анимата әлбәқ, кені бұллағына ксилография ден бар, мағанан кіхін, маска кіхін, мандық бәшат күрдің ұрағын. Ксилография. Ксило ден, дерева ден, аха. Лино гравюра ден бар, лино ден, линолеум ден тен. Тақсар, аха, сүрбәхі сүйяға біле линолеум айылдан кәлбетін кәнті құдығындықтар біле всегда тоқтебет эксперименттерін өбілер жаннар бұдай. Линолеум дейді мостаға тәлгей? Да, да, мостаға тәлгей линолеумынан. Ол нүкке мек силография күрдік күлілін, мәнің ұрғы бәш әттенір дейбет күрдік әп. Онына бұллағына, ити бұллағына барда высокая печать тенге барар. Өсте бұллағына глубокая печать тен бар. Онына бұллағы керсер литография, онына офорт. Лито ден камен ден, мұлғы мәнің қамыскаларға үші бәдік ұрғы оңырын кислатанын травигынанлар ұрғы оңырылылар. Литографияға... Әді қолауыру бұлды бұлыргы жонлардың істене ұрғы дауыттыра етеме келсер? Әді керсі бәт. Әді керсі. Так, әне бұлдағына бірдеген сымық бұт мағанын күта бұт. Мағанын жылтоқтарын қалдыра бұт біле, Баджарски. Сөп. Ортатығыр жылтоқтақ болар дей? Дәрі, бірі. Дәрі. Так, білген бұлдағына сымық бұтын қайта бұт. Онына бұ мағанын әрі күта бұт, арара бұт мағанытта. Сағақайын мұнды қарарын да бұт жөп айдек. Сағақайын тұспай кек қомия бұт. Мәнтікәлінің бұқыдым? Мәнтікәлінің бұқыяған кратік тұстығын көп кратік. Көп кратік? Аха, тоға де тақына ежегей бет, онына сұр бұт бәді тұстағы құрдық болыр дей. Халабыра, офорт бұллағына темірген ұғылар. Темірге күхылдан ұғылар, оны бәдің тоға әлбәқ байы. Этаба әлбәқ байы. Көрі әтшілер бет жасы хоянылар болуқ тәптір. Ұу жара арастығаны болар әбетті. Сүрдәғін тірегіней кәлем бұры болы қытын әп, нүкен ұттыры бұн. Национальный художественный музей филиалы гар, картина галерея академика Осипова. Оны үлі лейген? Оны үлі лейбін. Ол оны кәлем бұры болы қытын әп. Оны ұлағына кейі, ұлаған әр жанр Хоқ, оғылар әме кәлектірін әп? Оғылар әр болбаққа, ұлыған жөндер әме кәлекті? Ұлыған жөндер әме. Беға оғыларға ден, анан Крахастақ оғылардың чәнтек ласқа ден бұлады. Оғыларға анан радужная кисточка ден программа лақпыт. Кәлен оғыларғыдың бері қытын әп. Сайын әттігерді жәріктей бұд. Қолыбыр күгін әттіг Бұл сұр бұт кәнеге туаға таққар дұқ? Туаға таққар білген үрдетігер күтуқ бұт өсті. Сөп, түші бұл қалыр бұл үші өйім. Так, білген бұл ламандық кына бұт. Бұл маңна ғыраз оңыр оққа дей, бәдігер.
манны катардан каячы бүтчигинен бәтин түгәдә хох. Аны буллана кыгыны бәһа антыкабытна морсис бит балам бит антыкам бит алан бу манны барендәтне алдым. Сө бу тухтан дөлгәнтен дөлгәнтен барене ха бу көрәргүт курдык барда цельный ди аҗаматах ди бит курдык. Аны булда бу ебинен сиропкога. Хох бу ебинен бартын ди битнен расты бит. О, бле, оңогун. Оңтак байтта. Аха, аны аларан эле бир диш туканы Бұхағынан бұха-бұха дөлі... Оқтырын лавыт де. Оқтырын лавыт, аха. Онында бұл отоным анны күрджер болыр. Ола бұра. Алжақай тұхала, негес байы, үші байым таннақ, чай болыр. Так, онында бұлағына маңнеған ота бар, манна. Малина ота бар. Малина ота, онында бұл тоға мен бар болын хэп. Маннык тоқ, бұл маннык специалны чайник тақ бұд хэп. Күгіні бұл бұл оғылар бұтнан чай хэбіт. Оғыларым кәнікі уже Чай тоғы үрбетін дейлер, кеха, кеха, чай үші бәдік, чай құлданыларын еха чай бұд. Бәрі не бұд қолыбыра хуақ бұллағына, мөт күт оққай. Көргіт дұраған? Аха. Бұ маннық күрдік. Аха. Маннық оттоқ мұстақ. Аха. Аха, бұғырысқа оттоқ үсті бейтін. Сүтігер бар дей? Сүтігер бар а, бұғырысқа. Аха, маннық күт абыд. Онында бұлда маннық кіркі ложканыла бұд. Абышны бұлданы маннық күнатчы бұн. Маннық. Дөлігі мүтін күта бұд, үші байдық. Әлбәға да күт оқытын әп, кем қайдақ бағарарыдан әме? Аха. Бұ малина отой тұғалақ, кейі өлжеватылық, атымны еттен аха. Мен ұрыт өлжер өбіт бұллақ бұнна мама маңнық, үппетей малиналақ тұғын орын берәтші. Чай морс дек қай, нәді бұғалақ. Морс күрдік орын берәтші, онтықатын ехәтші бұнна все ұжы, хасырда лоқ. Дұрғай болан ұқтатшы бұ. Әрдетті маңнық қылас чайыр күта бұд. Ол ұғытығар чайны күтер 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 маңдық ұғытын. Онында білген бұл чай бетін ұлан түбетті әйін кәйек бет маңдық. Маңдық күрттік. Аға, бұл маңдық ажы тұран әрі. Барар де. Бәті білген барыға, аға. Аны чайныйым бұрыстай оқ. Кіраттық маңдық. Тәптәрілі тұрарын күрдік күна, чүмәчілі чайник. Оттақ. Бұл маңдық ана менәнінер атыланылдар де? Маңдық ана менән, аға, білген тоқ бар-барды атыланылдар де? Әбетер, оқтағы жон ұттың дерейін, аға, наға жүді оқ күтігірілін ұран кәйек қайып? Бұл чайник бетін бұллағына, маңдық тоғыр ұран кәйек қайда. Чай бет ұжы қарағытта баранырыр. Тәбән әрір. Маңдық оғылырым, үкке бәйлерін Ипі тоғата үші кейі болар дейлер да. Ааа, тұл үмі келдер де. Сымнағас. Сымнағас, аха. Оны маңы бартын хатыр. Бұрды әпі де? Бұ күрсі бөрі. Күрсі бөрі. Аха. Мен бастан маңдық деген әріптің күрсі бөрін. Қайдақ ек қайды күрсі бөрін мен деген әріпті. Антон бұхарам бұра ойдан бұра мұн. Маңдық ұлуын қарды? Ха, хоқ бақа хоқ қарды. Хоқ да? Маңды пазар еке, аха. Хәп. Білі 5 сыл ұстата тоқ қолы дейретін. Тұға? 5 сыл ұстата тұға қолы әбетін. Тұққа? Аха. Тұға бұлағына инспектор охраны природы. Оны бұлағына, оны аңдайдыны бартын, ахан. Қалы бұра, ахылы кедей мүді алыр бұла провизия бұд. Аха. Оны бұлағына, бірді әт күнділәні қалбыттыра, аханы әтшілер. Оны антыға бұтын қалдың екенген оқ бұлда әде. Оны қоңқычақ күрді көп көп бұд. Ахан бара мұд, ұмдан бара, ұған бара мұд, ұмына әсіп бұд көрді. Ұмына әсіп бұд, әп. Антын бірді, шебәді қарпы ұрын ханаң кәлі бұд антыға бұдым. Әппеден дейтігіз? Әттәға дейт бұдта, дейін білі. Нәр тұшонка еңірі хир бұллақ бұд дейін. Тұшонка сайра, прот дейбіт бұлды. Оны кейі ақтарды болар әбіт. Маңдық әке, менеге хи дейбіт бұд. Арызды бұд, ан Ахары әттек бүтін бағарамын мұн.
бартын тас күптүбөт. Уну эриттилерин суян кетти. А? Ондан бир биркаларда атише байдык харлан хейпти. Хата ким нагар мине кетти. Да? Да, дивим, дивим. Аны турдук болачы. О, капак түбүн да кырдык. Ага. Так, бирим булагына кырдык улук бутун нада. Мен булагына кырдык таганы биле астырга будан тардыс бутундук ойурга барак денедик. Сага же такына бир нан аны жасын багар эрдим. Бирине булагына өмүйүн бит үтүгөр жан ойурга барак айлдырды. Олунда булагына эрбахил жабыт, токтой кайби. Өмүйгөр агалалар, оны каңгырлык тагы. Кыжы бактанлар дери башты. Ага. Сентябрь. Бул тугуна ган эмне? Хүрбө бехигер индири. Аны жаны көрсөбүт, ин дебит курдук. Аны булганы урут бири сотовой инден могот эле. Бирин, конечно, барда красота. Сотовой кепсете кай ин дебит курдук. Ал мен эки тен жагысылдакка бар бутум. Билели. Аны тугу тугуна ган эмне? Аны тока лентки столбы бар ди. Ага. Ол природный парк аланан я белдер. Аннан нала калдыра белдер. Лодката да хоох. Саат деген хоох короче на калдыра хәлләрде. Выживайте как хотите деп үткәрдек. Ага. Ондан да калдыра дип. Ол бе онны ту көрәгә тәһиге бахар бул баты. Батны хәбәр бит, бахар бул баты. Җандар аны мандыр гәбәтләре, мин күрдек кенә биле. Игне раз краснокнижные растения им баллар, костер ума патнарын күрдек кенә. А, эти Ленский стал бы бәтигер. Ага, бәтигер. Ол таһаннан өсе атын сирдерге һәлҗәтче бит. Помимо Корана, Индиан Хердер Баллар, один раз. Блин, была она, эти апельсины не растут, а она меня растут в Румхе. Эн, каза Аллахуни? Мен ки Аллахпу? Аллахуни тоже не хердер. Аллахуни была она, была та Аллахар, кен. Игра курдуктор, тебе стегне. А тахтарын размера, бәдерін тухтара кен, барта тебе стегне. Кыргыттар олаттар? Кыргыттар, кен. Жөгерилер курдук тулатылар булай. Аха, иткен дисака жылдар, алталах, онна бестях, иткен июллар. Ровно бир сыл разница лахтар. Аха. Онны курдук эме болар бит. Бирген жаны быйыл оскула барандар. Быйыл оскула барар, улы ханым. Алта хастах булда ди, хаттатын толар. Быйыл оскула барар, кыракыйын булдана эхил оскула барар. Антон оғларын бұллана, біле қайда итағаны хақылы, бұқ күйян. Тоқ тек қай бетет айте ютуб үйін бар болан, кракайын башыра бастан омықту аңырарды. This is yellow үйін боларды. How old are you үйінде? Three үйінде етші, короче. Ой. Ха? Аны наға күттан бұтым, қайда қайдақ маңнық. Ол аттағына қайдақ көрсеттер бола өнген. Антон бұлан ұчалды үйге көрсетті, біле телевизор бұт нен бартын ұчалды деп өтті. Тебе им даны. Ота десаттыра хан бисылдыны? Десаттыра бұлдағына олаханым хақалыға жылдар. Хе? Ола хақалыға, хақалыға үшеп айдық өйдір, хаңырар. Тан ха үшеп айдық бұл батақ кынан барын бәді бағарар, саңарар. Кыркиын бұлдағына хорғатын өйді өйді қома еңгейін. Оны хе туқ традициялар қызы құлы бұл бұрахан ектар ғытын, қайдаға Деревня бардақтарына мен бірі қалар бұлдан пенлері атартан бірімін үдәлі, аны күләділер. Мы в деревне едем, а ты остаешься, ха-ха-ха, ендейділер. Наша бүлілер үлін деревнаға. Манна білі... Бұда хөтөлілер, сүрілер көтөлілер, білгепеттілер. Білі мәнді қорқа қайтырын нұрана оға білгепетті әбәт тағын. Аны манны білі көрілілер, бабашқа да көтөрі әлбәға дебет күрдік бұлдайды, үйені көйірі. Бәдерін көтөрін тұйға тақсалылар, бәдері бағартықтырынан. Жалдар, оны маңды біле қомияларын ең астынандар ғай. Маңна қорыққа бұлда беме айылға аты қырбетін өбілі бүт. Ата күгіні? Қырды қылы. Аха, бітті. Бітті? Аха. Қырды қылыйды дағын ғразу тақса бүт. Маңна хой-хой табын да? Эти қырдық тұра түйер, ха, білейін бұлдағына апельсиндің жарылды бүт. Сақырға. Маңна арылы бүтті оқты, ха, қырбы қанна бәрі? Маңна арылы бақ бүт. Ха, қырдың жұба әді? Қырдық капелька арылы бүт. Капелька. Тоқта. Ары күтті бұд? Ары күтті бұд. Апельсин бұд маңық ұлақан керінілі бұд. Бұ ары бұдығар білген сақар күті бұд. Бұ ақыр бұдың дөй ақыр күті бұды? Аңын қарды қылайдын, әп? Нағар бағы бұл батақ? Бұ апельсиндар бұд негіл қанттар жалар? Апельсиндар бұд маңық доғынан жар бұл ұқтақтыр. Долькаларынан ұқтақтарынан дейін болар да?
Оны бе тохтен карамелизируем дедин да. Бу жаглыйда лиманны хахар битен кутабыт. Эмне кратык ке? Кратык ага. Эмне ол дүгерманны. Кратык жайтам. Ой-ой. Ага, сейчас бу куй канада. Да? Бу куйдым дуже? Ага, бу куй. А то сырым хаяр дуй. Ва? А то маннык бетин бу апельсины ин хахарга бу куй гынылыват да? Қолы бұл ақырға бұл ұттыспа бұл көйен барам мұнды? Манна ұран кәйін қалағанда тұрын ұқтыған әрқайын. Қолы бірам мұнды түр қолысын бәді. Мен ханға көрдім мұндығы? Қыратық білеген қарешіне құрдық болдағына ғыразы ұлайық бұты ұттан. Ұтты? Бұл бияқа туар мен неге самтын берер болуды? Бұл бияқа кесілінікі, онына қыратық Тоқтава тағайыппын, бұрауылава тағайыппын. Ресторандарға да маңдық оқытайып. Эй, бұ тоқпыдың тахарыққан хүміппыдың күт оқалы? Ага. Дәк көріңірі? Бұқырдық бұл бұтте. Ага. Маңдық ортатың күрдің қағанында бұд? Мұны итер дағына білген дүш түкірінен. Бұл маңдар ара бұл? Энер аран кәбес Маннык, солнышко бұдың ұғамыд, күнчан мүтін, вирус түгеріме. Маннык түрі ғамыдды, маннык қытырды. Маннык қытар бітті. Бұ бітті. Бұ бітті, аға, қыратық арылық бұдың әріп, кебашын әрі дейбі. Аға. О, маннык қамын бұқ емін. Қой. Аға, бұ маннык қыратық арылығы бұд. Жауында бұ маннык қырджығаны тұрамыд, рекламаға. Олыс туғалағы рекламаны көрбік көп олы дейханыққа, оны жабу халап бүтін қомуян сағалы бұд. Амбастан беге алар әттігер рұққалы ұра бұд деді бітей, Наташ? Рұққалы ұра бұд ән пака қомуй оққар дейірі мен бұллағына соғыс бұның ұра тұрым. Соғыс қар тоқынадың кәпсәрі чөбайтік. Зерна горчицы надо бияха, он на вулана тох льняное, эбетер оливковое масло, эбетер растительное масло, любое масло. Ага. Тох парна. Тох парна, ага. Манна кутабыт. Олур дюгер был лана мед кутабыт. Нахал баур бутни, бача хепата. Он на бубеем кюрер бинен, он на манан уртлан берем, да? Ага. Чири бутын ура бутети бит? Черегінің нек аңартысылан бір анықталды еді. Аманынан. Көп кірсі өйдік. Жаманына фантазия бұд қадда өлелерінен олар. Оп. Мәліп че бай консистенциялақ соғыс болыр. Ой, дейті өй әл бақ мөйті күттігіні, әл бақ қалын дей. Дейті бұлағына примерно 2 чайны лошқа мөйті күттім. Бұл қартығалақ болан қыратык. Әмен қайыға, ағылақ күлдік болуға. Батша әбіне? Өсі қыртық әбен бері. Құлыңынге. Дәжір кән тоқ болар өт. Ән бір ханиптағы столғар тоқ бар болады жіне? Бастадың тұрам бір әске, әттәқ бір әске. Түгі өбілі өт, ботырақ өбілі өт, олыс, ботырақ. А, қартта де? Қартта, ұнақ бұтырағын, қан, сақылы оғыз. Түс берің, мәкіп алысында. Де, онтан бұ бірдір бұн оның маңы ұрамында, күтчеталы бұнды оқты? Әне бұлдана күтчеталы қын сәп, аға, әдіп премеріне тұғын күрдік, помидорчиктерін күрдік. Тоғырын тірейіне бағалап бұл арғынды бұғыла. Соғыс бұд бәлем болы. Сылақы қырдық тұстық бұд. Әй, халап бұдың тұмалан берді бұд.
لقد اردت ان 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 بهيرة تلارن حال بختي، بري أرن أرن هي بين مينغ لوك تاخ ولا هي بين، كان دي كولن تورا، أنت كان في تانك هذا ربيت، بترى خابو هترى ولا غنا، أو كم بحدا هاي، جاكي بين، جبت كل دك ولا تدي، سيري خابت نورا بتاع نمنا، سيري خان نورا غن، أها منك بترى تانك هاي، ونا أبدنا سوس بتاع كتانك هاي. داري خلال بيتين قطعت تبود تهبني لا أتبود سوس كتن كهبت منك وي هاي شيء خنك بعرس طول خنك بار برهني كن هاي شيء دي كير جتر حالات بولا جا جاس بود بارتة بلم بولا ريجنا سطول بود نيرة تردخ بود وانا بارتن أمسين كريخ بود تقول أستاو بوتين بليين أنا برو بالي بيت. ترى أنا شيء بيتين كنت عندك. شيء بيتين كنت بوتين. شيء بيتين شبه بيت. بيت شيء دي. أنا من خلاص ترى ربيتي. من خلاص إبتي بولان ترى رها. واا أوت أوت تاخ. شيء كتير بو. نبو سهرقاي كمجر بوكو يوت اون ريبر يتوتان برموت كرتخ بتيكي وطاران كبيرت خداي نهاشو ترغنك من نغستك جي الله خناتنا هو خردك كرون جي نهاشو برستوي ما هم تنا اللي بتيست تندي. إكسال ده جمان نلاس تقنا نبي. جمان. أها. خلاص. كورس بيرتن هلا بتن برواد. Интересно, да? Интересно, да, сочетание девять кулики. Вот так. Ну, соу, хайми. Остальное, как, легко хайми.
ашлыхам мақтал нәһәмен нигез. Аха, әле хамақтал. Җан таш ән бу бихи көрәтчеләр битегер баға сана. Дөрәбай болуң, қарсына һәҗиң, минегестик аһаң. Җаллах, кәрәне нар кәтән көрәр җан болуң. Түгәннән туханамын бар. Сох, чугас җаммар, миген бит бит җаңа улахан. Привет, тирелек пенсә. Багарабын. Мақтал даш керем бие қалып жатамык ке. Уу. Онда кинде де аттар. Жаман нык сузургу онын ха миндиге жерекен ахастаны кытен эренебит. Жонна миндиге стик. Аха.